Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Локтан пекнича, буретш, май 27-ӧд лунӧ, Россия пасьтала кутасны пасйыны библиотекаяслысь да библиотекаръяслысь лун. И талун такӧд йитӧдын студияын гӧсть, Маршак нима библиотекаын уджалысь Наталья Филимонова. Бур лун, Наталья. Бур лун. Збыль, таво тайӧ луныс тіян веськаліс кык мероприятие ӧтчыд, тайӧ библиотекаяс лун и «Библиосумерки». Да. Тайӧ, буракӧ, сідз шуам, челядьлы библионочь. Да, ми уна во нин нуӧдам тайӧ «Библиосумеркисӧ» и дзоля челядьлы, и для подростков миян сійӧ мунӧ мероприятиеыс, мунӧ обычно апрель помын, а таво решитім вӧчны на 27 мая, на День библиотек. И миян дзонь лун лоӧны разнӧй мероприятияс, первой половина луныс мунас на Общероссийский день библиотек. А сэсся 4 час рытсянь 8 час рытӧдз кутам нуӧдны «Библиосумерки». Да, ме пыравлі тіян сайт вылӧ, и сэні 10 час асывсянь тіян заводитчӧны кутшӧмкӧ мероприятияс, сэні концертъяс, презентация книгаяс презентуйтанныд, кутшӧмкӧ нӧшта мастер-классъяс ли мый. И сэсся рытланьыс нин лоӧ мӧд тор тіян. Да, лоӧ тематическӧй. Миян вообще быд «Библиосумеркиыс» разнӧй тема вылӧ. Колян во, например, миян вӧлі тема космоса. И таво лоӧ мифология, коми мифология. Но миян эм ролик тіян сайт вылысь, кыдзи ті дасьтысянныд тавося «Библиосумерки» дорас. Пасьтасьӧны, библиотекаын уджалысьяс пасьтасясны кутшӧмкӧ мойдвывса персонажъясӧс и кутасны сідзи гажӧдны йӧз. Да, ми старайтчам и оформитны залъяссӧ, то есть миян лоӧ зэв ыджыд квест, кытӧні челядьыс вермасны примитны участие. Найӧ лоӧны геройясӧн, миян сідзи шусьӧ квестыс «Путь героя». Выбирайтӧны аслыныс кутшӧмкӧ геройӧс, либӧ сійӧ пера, зарни, зарань или йиркапӧс. И мунӧны сэсся залъяс кузя выполняйтны квестыслысь заданиеяссӧ. Но кутшӧм арлыда челядьлы тайӧ? Сэні эм кутшӧмкӧ арлыд серти корӧмъяс? Абу. Ми корам и дзоля челядьӧс, и взрослӧйясӧс, и подростокъяс вылӧ миян сійӧ рассчитан. Быд возраста йӧз вермасны аслыныс мыйкӧ интереснӧйтор аддзыны. Но, шуам, вот колян во тіян вӧлі «Библиосумеркиыс» космос темалы сиӧма, миян эмӧсь фотояс. Сэні, гӧгӧрвоан да, космосас сэні челядьыс пырӧдчисны кыдзкӧ, мыйкӧ серпасалісны, да, но тайӧ вӧлі сиӧма, буракӧ. Да, вӧлі сиӧма сійӧ День космонавтики дорӧ, к 60-летию полёта в космос. И сэні миян вӧлі тоже разнӧй станцияяс квеста, кытӧн вӧлі челядьыс тоже быд разнӧй заданиеяс вӧчӧны, вӧлі участвуйтӧны мастер-классъясын. Миян залын, например, найӧ вӧлі тӧдмасьӧны космическӧй мусоркӧд. И вӧлі пытайтчӧны космоссӧ очиститны от космического мусора. Вот. Сы дорӧ ми тоже готовитім, залсӧ оформитім, и корсим реквизитъяссӧ, и асьным тоже ми пасьтасям, медым челядьыслӧн вӧлі полное погружение. Космонавтъясӧс пасьтасим. Кодъяскӧ вӧліны инопланетянинъясӧн, ме вӧлі Маленькӧй принцӧн, миян вӧлі астероид B612. Кодкӧ вӧлі пасьтасьӧма звездочётӧ, то есть ставныслӧн быд, в зависимости от темы зала, тематическӧй костюмъяс вӧліны. Таво лоӧ сідзжӧ. Но да, сэні ме видзӧді тіян сайт вылысь, и быд во кутшӧмкӧ тіян торъя темасӧн, либӧ мойдъяс, либӧ сэні космос, либӧ нӧшта мыйкӧ. И ме сідз видзӧда, локтӧны сэтчӧ челядьыс бать-мамкӧд. Да. И пырӧдчӧны ставныс. Да, бать-мамыс тоже с удовольствием участвуйтӧны, отсалӧны челядьыслы. Сы вӧсна мый челядьыс разновозрастнӧйӧсь, миян заданиеясыс пыр готовитӧмаӧсь тоже для разного возраста, разный уровень сложности. Медым вӧлі интереснӧ ставныслы. И бать-мамыс тшӧтш интересуйтчӧны, тшӧтш вӧчӧны сійӧ заданиеяссӧ, и тоже зэв радпырысь локтӧны миян дорӧ. Миян нӧшта эм фотояс колян водзджык восяясыс. Сэні, буракӧ, тшӧтш вӧлі мойдкӧд йитчӧма темаыс. Да. И сэн мукӧд фотояс вылас эмӧсь, вӧчӧны кукольнӧй театр ли мый, и кӧні челядьыс асьныс, буракӧ, сэні ворсӧны тшӧтш. Да, миян эм пальчиковӧй театр, «Чуня чалля» шусьӧ. Сійӧ и челядь участвуйтӧны, асьныс ворсӧны, асьныс петкӧдлӧны небӧг кузя кутшӧмкӧ сказкаяс. И сійӧ миян не только ыджыд мероприятиеяс дырйи, быд субӧта челядьыс волывлӧны, сійӧ миян мунӧ постояннӧй студия краеведческӧй отделын, и челядьыс асьныс петкӧдлӧны сказкаяс. Бергӧдчылам кӧ, шуам, тавося «Библиосумерки» дорӧ, мифология, да, ме видзӧді, сэні лоӧ некымын площадка: «Путь героя», «Однажды в сказке», «Лабиринт народных игр», «Войпельлӧн пещера», да сідз. Кыдзи пӧрйисны тайӧ мойдъяссӧ, тайӧс артмӧ кутшӧмкӧ торъя мойдъясысь босьтӧма юкӧнъяс. Абу ӧти кутшӧмкӧ мойд, ӧти мифология. Да, ми босьтім общӧй коми мифологиясӧ, сы вӧсна мый тематикаыс миян залъяснымлӧн разнӧй. Ми в соответствии с темами зала старайтчам сійӧ вӧчны. И вот кытӧнкӧ миян лоӧны и вӧрсаяс, кытӧнкӧ кикимора лоӧ, кӧнкӧ миян и Кӧрт Айка кутас виччысьны челядьӧс. И квест кындзи челядьыс вермасны шойччыштны, матыстчывны тӧдысь дорӧ, пыравны Войпельлӧн пещераяс, видзӧдны коми мультикъяс. То есть позьӧ и квест пройдитны, и мастер-классын участвуйтны, и шойччыштны, и просто аслыныс мыйкӧ выльтор аддзыны, ну и небӧг босьтны. Но мультикъяс, коми мультикъяс, тайӧ тіян асланыд вӧчӧм мультикъяс? Миян эм асланым мультстудиялӧн серпасалӧм мультикъяс, челядьыс асьныс вӧчӧны студия вылас. Эмӧсь, ну, общеизвестнӧй мультикъяс, Йиркап йылысь, например. Ми сійӧ тоже петкӧдлам челядьлы, мед найӧ тӧдісны коми мифологиясӧ. Ме казьтышта телевизор видзӧдысьяслы, мый миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, эмӧсь, гашкӧ, кутшӧмкӧ юалӧмъяс тайӧ «Библиосумерки» мероприятие йылысь, либӧ библиотекарь дорӧ, кыдзи библиотека ӧні уджалӧ таво. Гижӧй миянлы, эм QR-код экран вылын, позьӧ сканируйтны, аддзыны миянӧс Контактысь, ну, либӧ WhatsApp-ын гижны, номерыс тшӧтш экран вылын. И сідз, водзӧ тайӧ акцияяс йылысь, шуам, мойд таво. Кыдзи ті уджаланныд экология темаын? Да. Да. И, а кыдзи йитінныд тайӧ мойдъяссӧ, коми мифъяссӧ экологияыскӧд? Ну, ми велӧдам челядьсӧ вӧр-ва видзны. И быд мифологияса герой, сійӧ жӧ вӧрса, васа, найӧ тоже велӧдӧны челядьсӧ вӧр-васӧ видзны. Ведь найӧ мифологияас именно представляйтчӧны кыдз вӧр-ва видзысь геройяс. И ми на пыр и петкӧдлам, мый колӧ бережнӧ относитчыны миян природа дорӧ. Ну и миян залын лоӧны кикимораяс, кодъяс кутасны велӧдны челядьӧс тӧдмӧдны и коми мифологиякӧд в первую очередь, и кыдзи вӧр-васӧ видзны, ми тоже кутам висьтавны налы. А мый челядьыс, вот, кор татшӧм, ну, акцияяс мунӧны, челядьыс пырӧдчӧны, найӧ мый висьталӧны? Налы интереснӧджык татшӧм формаыс? Налы интереснӧ именно формат квеста. Миян важӧн мунӧны, ну, вӧчӧны квестъясыс именно даже в будние дни. Челядьыс локтӧны, вӧчӧны заданиеяс, и налы кажитчӧ уджавны книгаыскӧд, небӧгыскӧд именно квест пырын. Найӧ мыйкӧ корсьӧны, кутшӧмкӧ ответ поставленнӧй вопросъяс вылас. И корсьӧганыс найӧ лыддьӧны небӧгсӧ, и налы интереснӧджык лоӧ. Сы вӧсна мый найӧ не только тӧдмалӧны ответ на вопрос, но и корсьӧны аслыныс мыйкӧ интереснӧйтор. Вот. Найӧ лыддьӧны сэні, либӧ налы колӧ дасьтысьны водзвыв, локтӧм водзӧ? Не, найӧ локтӧны миян дорӧ и вермӧны пукавны дзоньлун, лыддьыны сымында небӧг, кымын кӧсъяны, босьтны гортаныс. Ну вот если кӧ формат квеста, то, дерт, миян дорын найӧ во время проведения квеста. Найӧ лыддьӧны и водзӧ мунӧны задание. Да, да. Да. А кор сэні Библия, ну вот сійӧ Библия «Сумеркисӧ» босьтам, сэні найӧ тшӧтш мыйкӧ лыддьӧны, вӧчӧны, лыддьӧны, вӧчӧны? Да. Ну, например, если кӧ вермас лоны кутшӧмкӧ мини-викторина, вермас лоны кутшӧмкӧ заданиеяс, ну, ставыс небӧгкӧд связан. Мыйкӧ колӧ корсьны небӧгысь, ӧти небӧгысь, либӧ уна разнӧй небӧгысь колӧ информациясӧ корсьны. Налы вот отсалӧны мам-батьыс, может быть, кутшӧмкӧ кроссворд колӧ разгадайтны. Ну и вот сы вӧсна мый миян таво сійӧ мифология, и лоӧ куим разнӧй герой, заданиеяс миян тоже ставыс быд геройлы лоӧ разнӧй. И найӧ кутасны корсьны в соответствии с выбранным героем ассьыныс ответъяссӧ и получайтны либо сила, либо отвага, то есть найӧ кутасны кыдзи вот компьютернӧй игра моз ассьыныс геройсӧ прокачивайтны. То есть ми старайтчам лоны именно современнӧйяс, ставсӧ вӧчны, и челядьыслы кажитчӧджык, найӧ быттьӧ пырсьӧны сійӧ играяс, и асьнысӧ сійӧ геройнас сопоставляйтӧны. А кутшӧм небӧгъяс лоӧ налы вӧзйӧма? Ну вот, коми мифологияысь в основном лоӧ, йиркап йылысь, зарань йылысь и пера йылысь. Миян и, ну вот, миян залын, например, лоӧны и вӧр-ва йылысь небӧгъяс, кытӧн найӧ кутасны корсьны информациясӧ. Коми сказкаяс, русскӧй народнӧй сказкаясысь кутшӧмкӧ заданиеяс тоже связаннӧй сійӧ жӧ вӧрсайыскӧд, коді фигурируйтӧ и коми мифологияын, и роч мифологияын. Ставсӧ старайтчам связывайтны. Миян эм юалӧм, Александр Чудёров юасьӧ, мыйджык лыддьӧны ӧнія челядь, эмӧсь абу челядьлы выль авторъяс. Буретш, да, та йылысь ми кӧсъям сёрӧнджык сёрнитны, мифологиясянь вуджам. Збыль, шуӧны, мый ӧні челядьыс оз лыддьысьны. Либӧ лыддьысьӧны зэв этша. Лыддьысьӧны, миян дорӧ мукӧддырйиыс волывлӧны челядь. Миян быд залын позьӧ босьтны сизим небӧг. И лыддьыны сійӧс гортаныс. Овлӧ сідзи, мый мукӧд челядьыс быд залысь босьтасны сизим небӧгӧн да кык неделяӧн лыддьӧны и вайӧны ставсӧ сэсся. И выльысь локтӧны, и выльысь лыддьысьӧны. То есть эмӧсь сэтшӧм челядь. Эмӧсь, кодъяс миян постояннӧй читательяс, быд лун локтӧны. И быд лун босьтӧны выль небӧг. Да, эм предпочтениеяс, ӧні ёнджыка босьтӧны комиксъяс, художественнӧй литературасьыс, ну, старайтчӧны современнӧй именно авторъяссӧ босьтны. Ну, зэв популярнӧй миян серия, конечно, Гарри Поттерлӧн. Комиксъясыс миян эмӧсь и мифология йылысь, и познавательнӧй научнӧй комиксъяс, то есть позьӧ и динозавръяс йылысь, и вӧр-ва йывсьыс сідзжӧ миян комиксъясыс эмӧсь. То есть челядьыслы на любой вкус позьӧ аддзыны мыйкӧ. И зэв ёна радейтӧны коми авторъяслысь. Ну, найӧ гижӧны и комиӧн, и рочӧн. Сійӧн челядьыс даже коді оз тӧдӧй коми кывсӧ, вермӧны локны и рочӧн лыддьыны сійӧ. Сійӧн быд зал пользуйтчӧ спросӧн. Но, буракӧ, ті дорӧ оз и локны найӧ, кодъяс оз лыддьысьны. Овлӧ сэтшӧмыс, миян часто, особенно сентябрь тӧлысьын, экскурсияяс первоклассникъяслы, найӧ тӧдмасьӧны библиотекаыскӧд, и мукӧдыс весиг оз тӧдӧй, мый эм сэтшӧм миян библиотека. Сэсся найӧ записывайтчӧны, локтӧны, заводитӧны лыддьысьны. Но сійӧ, буракӧ, бать-мам сайын, сы вӧсна мый челядьыс кӧ школаӧдз оз тӧд, мый карас эм челядьлы библиотека, и сэтчӧ некор эз волы, сідзкӧ бать-мамыс оз лыддьысьны, и налы некутшӧм интерес абу, и челядьсӧ новлӧдлыны библиотекаас. Вермас лоны, мый удж пондаыс оз вермӧй локны, кодкӧ ылынджык олӧ. А сэсся челядьыс школасяньыс локтігӧн найӧ миян пыр и мунӧны. Миян ӧні лоӧ неыджыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, сёрнита Маршак нима библиотекаын уджалысь Наталья Филимоновакӧд и казьтышта, локтан пекнича, май 27-ӧд лунӧ, библиотекаын лоӧ сэтшӧм рыт, коді шусьӧ «Библия. Сумерки», да, кытчӧ виччысьӧны челядьӧс. И лоӧ зэв интереснӧ, да. Но водзӧ сёрнитам сы йылысь, мый вӧзйӧ библиотека, да, шуим нин сы йылысь, мый унаӧн челядьыс оз тӧдны весиг, мый эм челядьлы библиотека, найӧ школаӧдз сэтчӧ некор эз волыны, и сӧмын школаын велӧдысь найӧс вайӧдӧ библиотекаӧ. Но сёрнитны кӧ ӧнія библиотека йылысь, сійӧ абу ин, да, кыдзи ми челядь дырйи волім библиотекаӧ, босьтам небӧг кутшӧмкӧ лыддьыны, лыддим, сдайтам сійӧс, босьтам выльӧс, и всё. Та вылын библиотекалӧн, буракӧ, функцияыс помасис. Ӧні абу сідз, ӧні библиотека тайӧ, буракӧ, ёнджыка сэтшӧм ин, коді котыртӧ челядьыслысь, да, кадсӧ, да, прӧст кадсӧ, коді нуӧдӧ зэв уна мероприятие, сэні зэв уна акция и онлайн, и офлайнын. Вот талун библиотекаыс, библиотекарь серти, тайӧ ёнджыка мый? Ну, ми, дерт, миян на первом месте сійӧ небӧг, и любӧй мероприятие, любӧй акция миян связан небӧгъяскӧд. Самый важный уджыс библиотекарьлӧн сійӧ продвигайтны чтение, и медым челядьыс велӧдчисны лыддьыны, и чем унджык найӧ лыддьӧны, тем бурджык. Но да, сы кындзи ми, дерт, налы лӧсьӧдам сэтшӧм мероприятиеяс, мед найӧ ассьыныс кругозорнысӧ вермисны ыдждӧдны. Мед найӧ унджыктор тӧдмалісны, мед найӧ велӧдчисны не только интернетысь корсьны информациясӧ, но и небӧгъясысь. Сы вӧсна мый интернетын всё равно дзик ставсӧ аддзыны сьӧкыд. Да и мукӧддырйиыс абуджык сэтшӧм ӧдйӧ, кыдзи, например, нужнӧй книгаясысь. Но сэтшӧм лыддьысьнысӧ ті найӧс кысканныд сэтшӧм зэв ыджыд кытшъяс вӧчӧмӧн. Ну да, да, ми нуӧдам мероприятиеяс разнӧй характера, разнӧй тематика вылӧ. И, ну, овлӧ сідзи, мый ми, например, и нуӧдам и свободнӧй читательяслы, кодъяс прӧстӧ локтӧны, вот найӧс виччысьӧны и квестъяс, и интерактивнӧй выставкаяс книжнӧй, то есть на тематическӧй книга, тематическӧй выставка кузя вӧчӧны кутшӧмкӧ заданиеяс, и найӧ дополнительно лыддьӧны небӧгсӧ. И эмӧсь миян для групп организованных, сійӧ жӧ классъясыс, садикъясысь волывлӧны челядьыс, студентъяс волывлӧны миян дорӧ. И ми налы нуӧдам тоже в соответствии с возрастом на определённую тему, но сійӧ мый, например, найӧ школаяс прӧйдитӧны кутшӧмкӧ темаяс кузя, сійӧ жӧ художественнӧй литература кузяс, либӧ познавательнӧй кутшӧмкӧ мероприятиеяс. Ми ставсӧ старайтчам нуӧдны в соответствии с программой, ну, или же налӧн кутшӧмкӧ определённӧй интересъяс кузя. Сідзжӧ миян эмӧсь встреча с писателями, сійӧ жӧ презентации книг, то есть миян дорӧ локтӧны миян коми писательяс, петкӧдлӧны ассьыныс выль небӧгъяссӧ и висьталӧны, мый сэні, мый йылысь небӧгъясыс, челядьыслы интереснӧ тӧдмавны и тӧдмасьны писательясыскӧд тшӧтш. Вот. И ыджыд акцияяс, миян ыджыд мероприятиеяс эмӧсь, и всероссийскӧй, и международнӧй акцияяс, как онлайн формат, так и офлайн формат. Вот медближайшӧй сійӧ миян, конечно же, День защиты детей, кежлӧ ми готовитчам, и Экофест, коді лоӧ 7 июня. Тайӧ мый? Вот. Сійӧ фестиваль экологическӧй, ми популяризируйтам и среди детей, и среди подростков, и среди взрослых тему бережного отношения к природе. Ми сэтчӧ корам гӧсьтъясӧс, найӧ локтӧны, висьталӧны, либӧ нуӧдӧны экоурокъяс, нуӧдӧны мастер-классъяс. Ми асьным тоже готовитам зэв уна мероприятиеяс, и мунӧ тоже в течение дня. Сійӧ миян ежегоднӧй праздникыс, тоже старайтчам, медым сійӧ вӧлі интереснӧй челядьыслы и взрослӧйяслы. Разнӧй тематика, именно экология, всё равно сійӧ обширная тема. И животнӧйяс йылысь, и кыдзи няйтсӧ, например, уберитны сійӧ жӧ йӧрсьыс, кыдз правильнӧ асьнысӧ нуӧдны вӧр-ваын. Лӧп-ёг, да, тіян эм сэні сайт выланыд, буракӧ, тайӧ конкурс вӧлі, кӧні челядьыс вӧчис сэн, да, «Вторая жизнь вещи», сійӧ шусьӧ тіян экологическӧй тшӧтш кутшӧмкӧ акция, кӧні челядьыс, буракӧ, лӧп-ёгысь ли мый вӧчис кутшӧмкӧ. Да, сійӧ искусство ресайклинга. Миян сійӧ как мероприятие мунӧ, и конкурсъяс тоже сійӧ тематиканас вӧліны. Челядьыс вӧлі лӧп-ёгысь вӧчӧны кутшӧмкӧ предметъяс вӧлі кыдзкӧ переосмысливайтӧны, ну, ёгсӧ, коді вроде бы колӧ шыбитны, но позьӧ мыйкӧ сыысь выльтор вӧчны, как вторичное и третичное использование предметов. Вот, сы йылысь ми тоже. Да, сэні вот чачаяс и мыйкӧ вӧчалӧма, мыйкӧ видзны, сэні ручкаяс, карандашъяс видзны, сэтшӧм доз. Да. И нӧшта ӧти сэтшӧм зэв ёна мен кажитчис акция тіян вӧлӧма, или конкурс, да, бурджыка шуны. Кӧні челядьыс, буракӧ, мойдъяс серти, миян петкӧдлӧны на мыйкӧяс, и сэн зэв интереснӧ вӧлі, важ сапӧгысь, нывбабалӧн сапӧгысь вӧчӧмаӧсь сумка. Да. Нывъяс. Вот, артмӧ, челядьыслӧн фантазияыс уджалӧ зэв бура. Да, налӧн безграничнӧй фантазия, найӧ любӧй торйысь вермӧны придумайтны. И сказка придумайтны вермасны гижны, и мыйкӧ вӧчны ас кинаныс, и миян дорӧ локтӧны, вӧчӧны тоже. И ми аддзам, мый челядьыслы интереснӧ, и мый найӧ кӧсйӧны асьнысӧ развивайтны быд темаын, и вот экологияыс тоже. Да, заводиті сёрнитны сэні, тіян тшӧтш вӧлі сайт вылын сэтшӧм конкурс, коді шусьӧ «Ловъя серпас, оживи картину». И ме сідз гӧгӧрвои, мый сэні челядьыс вӧчӧны фотояс кутшӧмкӧ серпас серти, кутшӧмкӧ мойдысь тайӧ серпасыс, небӧгысь серпасысь, и найӧ вӧчӧны фото сы серти. И сійӧ зэв мичаӧсь збыль вылас фотоясыс, зэв уна постановочнӧй сэні, да, кӧнкӧ, буракӧ, музейясын торъя паськӧмӧн. Мый сяма тайӧ? Ну, вот сійӧ миян быд во разнӧй конкурсъяс нуӧдчӧны. Тайӧ конкурсыс вӧлі посвящён именно серпасъяс вылӧ. Йӧзыслы колӧ вӧлі повторитны сійӧ серпасъяссӧ, аслыныс вӧчны фотография. И вот найӧ вӧлі придумывайтӧны, кыдз сійӧ позьӧ вӧлі вӧчны интереснӧйджыка. Вообще миян быд во разнӧй тематика вылӧ конкурсъяс вӧлі мунӧны. Таво, например, вӧлі мультмарафон, кытӧн вӧлі колӧ снимайтны мультикъяс, то есть челядьыс мам-батьыскӧд тшӧтш вӧлі снимайтӧны мультикъяс разнӧй тема вылӧ. Колян во миян вот вӧлі ещӧ экологическӧй конкурс, вӧлі колӧ рисуйтны аслыныс комикс, тоже вот на экологическую тематику, найӧ вӧлі придумывайтӧны аслыныс геройӧс, супергеройӧс, коді вӧлі отсалӧ йӧзыслы вӧр-васӧ чиститны. И карын, например, вӧлі отсасьӧны. То есть найӧ вӧлі придумывайтӧны асьныс и геройсӧ, и ситуациясӧ, вӧлі придумывайтӧны дзонь рассказ. Вот, то есть конкурсъяс миян тоже разнӧй тематика вылӧ мунӧны. Вот. Ну и буртор, мый татшӧм, шуам, онлайн-акцияясас, ме сідз видзӧді, географиясас ӧні Ухта, Абъячево, нӧшта кутшӧмкӧ. Да. Артмӧ, республикалӧн быд пельӧсысь найӧ вермӧны пырӧдчыны татшӧм конкурсас. Оз ков овны карын и оз ков локны библиотекаӧ. Да, ми сійӧ старайтчам вӧчны, медым вӧлі на всю республику конкурсъясыс. И мӧд библиотекаяс тоже присоединяйтчӧны миян дорӧ, мӧд сиктъясысь, каръясысь именно по республике. И найӧ асланыс читательясыслы тоже висьталӧны сійӧ конкурсъяс йывсьыс, медым найӧ вермисны примитны участиесӧ. Но татшӧм онлайнас, гашкӧ, да, пырӧдчыны вермӧ быдӧн, коді кӧсйӧ. Но, шуам, офлайн мероприятиеяс тіян. Менам нывъёртлӧн, шуам, челядьыс лыддьысьӧны, и ме тӧда, мый найӧ зэв тшӧкыда ветлӧны Маршак нима библиотекаӧ, налӧн фотояс кӧнкӧ соцсетьясӧ лэдзӧны. И ме видзӧда, сэні аудиторияыс, гашкӧ, быд мероприятиеын ӧтиджык. Ӧти сійӧ жӧ челядьыс ветлӧ. Ну, абу сэтшӧмыс? Миян эмӧсь постояннӧй читательяс. Найӧ ветлӧны быд мероприятие вылӧ. Сійӧ найӧ, да, фотографияяс вылас эмӧсь. Ну и ми, сы вӧсна мый миян сійӧ пыр освещайтчӧ Контактын либӧ Телеграмын, старайтчӧны, вот найӧ пыр лыддьӧны, виччысьӧны миянлысь мероприятиеяснас. И найӧ, да, пыр кутасны веськавны, сы вӧсна мый найӧ, ну, быд субӧта волывлӧны, кор уджалам, общӧй мероприятиеяс вылас обязательно волывлӧны, сійӧн, да, найӧ пыр эмӧсь. А овлӧны, гашкӧ, сэтшӧмъяс, мый кытыськӧ районысь ли мый волывлӧны торйӧн тайӧ, вот, ті доран? Ыджыд мероприятие вылас, да. волывлӧны и районъясысь дзонь классъясӧн записывайтчӧны кутшӧмкӧ мероприятиеяс вылӧ. Ну, матыссаджык район, ёна ылысьыс тоже оз артмы налӧн локнысӧ. Ну да, тані, буракӧ, Сыктывдін, да, Сыктывдін, Кӧрткерӧс. Да. Вот. А сідзи, ну, вот сійӧ жӧ «Библиосумерки» вылас отдельнӧй семьяясӧн локтӧны, найӧ виччысьӧны сійӧ лунсӧ. И сійӧн, да, найӧ готовитчӧны, тоже локтӧны, мукӧддырйиыс асьныс тоже пасьтасьӧны кутшӧмкӧ мероприятиеяс вылӧ. Вот, например, миян вӧлі апрель тӧлысьын ко Дню Гарри Поттера праздник, и вӧлі унаӧн тематическӧя готовитчӧны, атрибутикасӧ ставсӧ асьныс лӧсьӧдӧны, и вӧлі локтӧны уже готовӧй костюмъясӧн. Вот, и кыдз вӧліны и Сыктывкарысь, и районъясысь тоже мукӧдыс волывлісны. А овлӧ сэтшӧмыс, ну, ёнджыкасӧ, буракӧ, бать-мам вайӧдӧны челядьсӧ библиотекаас. А овлӧ сэтшӧмыс, мый кор челядьыс тӧдмасисны библиотекакӧд, да, сійӧ жӧ школакӧд волісны, и бӧрыннас бать-мамыскӧд заводитісны ветлыны, мамныскӧд, гашкӧ. Миян медым гижсьынысӧ, колӧ, медым найӧ обязательно локтісны бать-мамыскӧд. Сійӧн челядьыс кор локтӧны, найӧ абу гижсьӧмаӧсь, ми найӧс сэсся аддзам бать-мамыскӧд, найӧ найӧс вайӧдӧны, асьныс сэсся петкӧдлӧны, вӧчӧны экскурсия мам-батьыслы быд зал кузя, ставсӧ висьталӧны, висьталӧны, кутшӧм зал ёнджыка кажитчис, петкӧдлӧны небӧгъяссӧ, кодъясӧс ми налы петкӧдлім, ставныс висьталӧны, и овлӧ сідзи, мый сэсся найӧ вайӧдӧны не только мам-батьсӧ, но и другъяссӧ, найӧ локтӧны, гижсьӧны уже мам-батьыскӧд, налы кажитчӧ. Гожӧмнас миян зэв ыджыд тоже мероприятие, книгатория заводитчӧ 1 июнясянь. И сэні миян челядьыс локтӧны асьныс вӧчны сійӧ заданиесӧ книгаторияыслысь. И сэні мукӧддырйиыс абу на гижӧдчӧмаӧсь, сэсся налы интереснӧ лоӧ, и гижсьӧны тоже, мам-батьыскӧд локтӧны. Сійӧн миян ёнджыкасӧ артмӧ, мый челядьыс вайӧдӧны мам-батьсӧ. Но артмӧ, мый вот тайӧ сёрниясыс йылысь, мый ӧні челядьыс оз лыддьысьны, оз интересуйтчыны небӧгъясӧн, абу дзик сідз? Да, ми бы сідзи эг вермӧй шунысӧ, сы вӧсна мый ми быд раз аддзам выль челядьӧс, коді локтӧ, и миян дорӧ быд лун кодкӧ да кодкӧ гижсьӧ. И пыр унджык миян аудиторияыс, ыджыдджык аудиторияыс найӧ локтӧны, аддзӧны, мый миян выль небӧгыс уна. И новинкаясыс миян локтӧны быд тӧлысь. И найӧ аддзӧны, мый небӧгыс разнӧй тематика вылӧ, и налы окота сійӧ лыддьыны. Тем более ӧнія небӧгыс, сійӧ ставыс красочнӧйӧсь, мичаӧсь. И челядьыс, даже если кӧ оз на кужӧй лыддьысьны, найӧ кор велӧдчӧны, найӧ аддзӧны, мый лыддьынысӧ интереснӧ, простӧй кывйӧн ставсӧ висьталӧма. И локтӧны, лыддьӧны, велӧдчӧны, босьтӧны небӧгсӧ. И ме бы эг вермы шуны, мый челядьыс оз лыддьысьӧй. Но Маршак библиотекаӧ ветлӧны, Маршак нима библиотекаӧ ветлӧны челядьыс кутшӧм арлыдсянь кутшӧмӧдз? Ну, дзик дзоляникъяс локтӧны, то есть мам-батьыс локтӧны, налы небӧгсӧ босьтӧны, лыддьӧны, налы петкӧдлӧны, велӧдӧны мыйкӧ. Локтӧны и подростокъяс миян дорӧ, 14–15 арӧса. Старайтчам привлекайтны ыджыдджык челядьӧс, 18 арӧдз, сы вӧсна мый миян эм и научно-популярнӧй литература, познавательнӧй литература, направленная именно налы, уже нин студентъяслы, первокурсникъяслы, например, позьӧ аддзыны налы кутшӧмкӧ информация миян дорын, асланыс специальностьяс, кодӧс велӧдӧны найӧ. Сійӧн ми найӧс тоже старайтчам привлекайтны, рекламируйтны асьнымӧс, медым челядьыс локтісны, тӧдісны, мый эм сэтшӧм библиотека, мый найӧ аддзасны асланыс возрастыслы мыйкӧ интереснӧйтор. 2 арӧссянь 20 арӧдз, буракӧ, да, позьӧ ветлыны. Медпӧрысь читательыслы миянлы пӧшти 100 ар. Вот, волісны даже сэтшӧмӧсь. Ага. Аттьӧ, Наталья. Чолӧмала матыстчысь профессиональнӧй праздникӧн. Гажӧн. Ага, ну и ставсӧ, кодлӧн олӧмыс и уджыс йитчӧма библиотекаяскӧд. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті Маршак нима библиотекаын уджалысь Наталья Филимоновакӧд. Видзӧдӧй миянлысь уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, видза асьнытӧ.